Merhabalar, ben Kenan Doğan. Deniz Ticaret Odası meclis salonunda toplantı yaptık. Şu anda kütüphanedeyiz. Ben Bodrum Deniz Ticaret Odası'nın buradaki temsilcisiyim. Ayrıca aranızdan biriyim, bir dalış merkezi işletmecisiyim. Dalış turizmini nasıl daha iyi geliştiririz diye burada toplanmaya çalıştık. Fakat maalesef biraz hayal kırıklığı oldu çünkü katılımcı sayısı beklediğimden çok azdı. Mesleki olarak bence arkadaşlarımızın bu konuda biraz daha hassas olması lazım. İşimize sahip çıkmamız lazım. Bizim bir meslek olduğumuzu yetkililere bu konuyla ilgili bilgilendirmemiz lazım. Bunun dışında sezon dışındayız. Herkes gelebilirdi. E, Herkese tabii ki bir şey söylemek durumunda değilim ama gelinseydi buraya da belki bir 50'nin üstünde belki 100 olsaydı ki hazırlıklar da ona göre yapıldı. Maalesef olmadı. İnşallah diyoruz ki bir dahaki sefere. Çok teşekkür Teşekkür ederiz. ediyorum. Katılımınız için çok teşekkürler tekrar.